يا هلا مرحبا، مرحبا بالجميع، عند دوام السقا، عند ليلة الربيع. يا هلا مرحبا، مرحبا بالجميع، عند دوام السقا، عند ليلة الربيع. Пайхаммарны саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин айта Умар асгьаба. Умар асгьаба ким экенин билесиз барыгъыз да, Пайхаммарны къырыйындан таймай тургъан адам бу. إذا مد يديه في الدعاء لم يردهما حتى يمسح بهما وجهه. Пайхаммар, Умар асгьаба айта, Пайхаммарны мен гьар заман гёрдюм деп айта, шулай эте туруп дуаны да. Къолларын гётерген заманда бир керен де бетин сибирмейли йибермей эди деп айта къолларын. Умар асгьабаны гьадиси. Ону учун гьалиги жагьиллер тута къолларын, Фатигьа деген заманда уьстюн иший, яда буса бир зат эте. Ону учун жагьиллер. Умар асгьабаны гьадиси. Бу гьадис бар, къардашым, Мустадрак деп айтагъан гьадис китапда. Бу гьадис бар Насаиде, гьадис китапларда. Бу гьадис бар, къардашлар, Ибну Мажагь деп айтагъан китапларда. Токъташгъан китапланы ичинде шу гьадис бар. Ону учун, жагьиллер, сиз гёре англавсуз болмагъыз. Ону учун къолларын дуа этмек ва оьзю айтгъан затны барына, бетине, башына сыйпамакъ сюннет, къардашлар.